So, abair linn fuí tú féin agus cé fágáil tú anseo inniu? Well, is mise Jerry Reen, ham léiritheoir sinsireach, istigh ag gColáiste na hOllscoile Corcaigh, i roinn na Micribitheolaíochta, agus ham mar bhall an taighde SSPC, an taighde chógasaíocht. Agus ham is anuamh chun caint mé ar an taighde, agus chun caint mé ar an ólaíocht, le sa tír seo. Agus cana éibh gúil sé tábhachtach, agus chomh maith sin cana éibh gúil sé tábhachtach, gúil míle déanamh trí gcéileann chomh maith leis. Agus abhar liom faoi de cuid obair, agus an sprucatá agat leis an réimse taighde atá a dhéanamh agat. Yeah, an sort taighde ha míle déanamh sa saothairlann ná ha míle díorú isteach ar a chóras cumarsáide a haghaidh baictéir. Ceap an daoine ar a chlosann siad mar gheall ar baictéir, fir daoine haghaidh éist. Ach se sin cuid den scéal, ach ha anna cliisteach a bhaint le baictéir. Ha tanga héanacha, cuidacha ha anna cuid tangacha, agus ceap, tuigann siad tangadas na baictéir eile. An rud a ha míle díorú isteach an ná, más féidir linn isin na hiscint, is féidir linn smacht a chur ar na baictéir. Agus réiteach nua, réiteach gofuil sketamíine ar an mar gheallar ó thaobh freihasamhacht in aghaidh. An tabhachach mar sin ceandas na dúlán is ba bhó amach roin rithin da, ar fudan domhan. Cud is gur féidir an eolas sin a scaipead de gach aine sa phobal sa tír? Is féidir in ní aonamh trí don amach agus caint loha, buala loha, déanamh seminárs agus ceardlann is rudaí mar sin. Ach slí eile is féidir linn dul isteach san scoileanna. Le cúig bliana nuas, ha rudaí déanta gcoin ag gColáiste na hOllscoile Corcaigh ó thaobh réaltacht fíorúil. Hamid a chur headsets ar na dian an isis, hamid a dul amach loha, it's a rá, féach. Ní higann tú cad é baictéir, bhfuil tear isteach sa seomar leis a baictéir. Is hamid a dul amach, hamid sa rain, sula gan mbeid amach síos clian daingin, is hamid amach go féidir le leis na dalti é dhéanamh in hanga héin comá, mar ha sé ar fáil trí gCaolán. So ní gá bheith féach an tar an cíl, Verle, Feder Mahantu Denov Stadia Ergalen, Feder Yenu Chigalen. Masum Hen Kumahasha Pier Hakta Govilimid Avata, Agus Denimid, and Tolis Escapa, Tri Galen Kuma. Mahantu Makshis Green Geltus will then Kerkumetu Avata, Lugahantu Ig Eri, the scale ancient Tri Galen Kuma. It's Kumaka Kuma Sahan Galen Katu Irak Yenu. It's Hasha Pier Hakta Govildina Avata, a scale of Flushington Hangahin, Captain Hen, Vishishin Pier Hakta.